Roha mahita muse sadarion lau mamuji Tuhata di minggu pasapulo paton dung Trinitatis atong sian nasa roha dohot hapur siaon tapasanga ma Tuhani tapuji ma ibana marhite ede pujian songon topik ni mingguta sadarion dipatibul debatado akka nadangol tapuji ma Tuhata marhite buku ede nomor 10 ayat sada 1 ayat 3 Raja Natumibul. Marhite-hite goarni debata ama, dot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dot goarni to di porbadia, na tumo palangi do tanoon. Amen. Songno do hatani Tuhan Jehova, manang ise na mameleon hamulateon, ido napasangap au, jalma baik dalan, asa upaturuo tu ibana hatuaon ni debata. Haleluya. Martangiang mahita. Ale Tuhan debata pargogon wasa tudosan jala para siroha. Hupaserep hami rohanami di jolom, jala upangi rohami tuho. Say lehon ma asini roham manggohi rohanami, jala sodangi rohanami marhite-hite todim. Asalam hutinggalon hami nasa dosa nami, jala hutangion hami hatam na badiai. Say paian mahatam di bagasan rohanami, asa marparbue na ringgan hami. Upangi rohami salu nai, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen.
Mari dihita sen buku di nomor 654 ayat 2 dohot ayat 3 marpungu sudi. Tangion hamuma patik di debata di mingguta sadarion ima natar surat sian buku Heber bidutolu ayat 12. Mataon hamuma ale akka dongan sotung tardapot di manang ise pesian hamu rohana jahat na soporsea na manudali debata na mangului ima sahatna atong rak mangidogogo mahita tu adu pandibata lau mangulaon patik naing ale tuan debata saya pargugui mahami mangulaon naumbar tu patik mi amen. Mari dihita sian buku de nomor 424 ayat 2 dot ayat 4 suarani todi. Tato potima dosata tuado pani debata martangiang mahita. Alit diwan debata pargogo na suatu dosan jala ama para siroha. Dang lomo roham mida hamatean ni pardosa. Mulak manian parjahati tu mariko dalanna. Asa mangulu ibana. Ido dipangido roham. Alani i umbain hupangido hami. Saya sudati ma toru-torum asa unang mangunai be tu hami. Saya sisa ma dosa nami. Asa mangulu hami di bagasan asini roham. Saya pargugui mahami. Asa margogo hami
marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Baga-baga ni debata taringot tuhasan ni dosa. Aidang adong ibar nii, ay saluhut do pardosa jala hurangan, maradup pun hasangapon ni debata. Alayak ka nagabi pitor, binain di basa-basa marhite siyan asin rohana, inorhon ni panubusion na marhite-hite Kristus Jesusi, na pinajongjong ni debata bayan habangsa parasian, marhite-hite haporseaon di mudarna. Hasangapon ma di debata na diginjang. Amen. Tapuji matuhata marhitekor Immanuel.
Marede hita sen bukwede nomor 440 sada ayat 2 dohot ayat 3 diau Tuhan Yesus. Tangion hamuma hatani debata ima di mungguta sadarion imana tersurat di buku Lukas bidu 10 memuka sian ayat sada 1 ayat 10 tolu tajahama margati soreng laos didok ibana ma tu sesian nai adong ma sada halak namura namar juara bagas jadi terbutik marwa rotu ibana dipasuayon juara bagasi artana gabe di joma ibana nina mamandok ibana dia doi nahu bege taringot tuho patuduhon ma paratongani tuharajonmi aidang tarbahen ho leat ni juara bagas. Jadi marhuasari ma juara bagasi dia nama bahenokku aiwaton nitu aku nama sian au hajuarauki mana mamakur dang adong gogokku manehenehe maila au on matahe si bahenokku di rohaku asa dijakon nasida au tujabu nasida aidung dibai curau sian hajuarauki. Jadi sada-sadama di jauh nasa parsingiran ni iduki tujolona didok matuna parjolo roi Sadia sigara romu tutuata alusna 100 gusimia gabenin nama mandok ibana alak masuratmi
Dungi hudul maho manuraton hatop 50. Tuna asing muse didok, iaho sedia do sigararonmu, 100 tuduhan eme, gabidok tu ibana, alak ma suratmi, dungi surat ma 20. Jadi dipuji nama Raima juara bagas nageduki, ala bisuk pampahenan nai, ayu bisuk do anak purtibion, asa anak hatironi, mengakupi dongan saroha. Aupe hudok ma dihamu, lului hamu ma dihamu ale-ale marhite ite mamon nageduki, asaya dung sudai gabri jakon mahamu tu bagasan akka parmianan sogot. Ia haposan halak nina umotik, haposan ma ibana nang dina godang, yang geduk ibana dina umotik, geduk ma nang dina godang. Asamolo so haposan hamu, mengaradoti mamon nageduki, ise ma atong pasahato tuhamu arta na tutui. Jalamalo so haposan taringot tu tugasan nina leban, ise ma olo mangaleo tuhamu na tuhamu dahian. Dang hauluan sada anak somang dua hidup. Sai hasoman nado nasada, haulungan nado nasada nari, hobaran nado nasada, toison nado nasada nari. Dang hauluan hamu debata rap dohot mamoni ima sahatna. Mertua doaka natu mangion hatani debata jala naupiopsa. Amen. Tapuji matuhata merite kur ina Debora.
Mari dihita sian buku de nomor 476 ayat 2 dot ayat 3. Dada au guru diau. Dahati dakon maha porsiao tai, songon nahi dati dakon ni dongata saha porsiao di sadok portibion, rap mahita madok, au porsea di debata Jehovah, ido ama pergogo na suatu dosan, na tumapalangit dohotano, au porsea di Yesus Kristus, anak ni debata Jehovah, imana tinubuhon di Maria, na gabe-gabe siato di perbadia, adorang sebubuhan. Ido tuhata na tumaon na bernit di pangumuman ni Silatus na may terpajal do ibana di hao pinor silang na tua tubuan waturu ding ditanom na muna mangulu di arap patuluhon na manay ti surgo lau hudul tu siamun di bata Jehovah amanay perbogo na suatu dosani di sima ibana pay mamula suutronoon mamuhumi halak na mangulu do na mate au porsea di tondi porbadia, jaladong sadauria nabadia, uria to panala Kristen akan nabadia, do dasani dosa, do datai namadok, mulak mengulu sugut daing nilak nang mate, do yang mulu nasora sudah. Amin. Tapuji ma Tuhata mari tekor ama.
Tatangion ma titing na masa di huriata di bagasan minggu sadarion. Huria nahi nahulongan di bagasan guarni Tuhatta Yesus Kristus. Sonari tatangihon ma titing ni huriatta di bagasan mingguon 5 minggu 10 September 2022. Naparjolo goar ni minggu ta sadarion ima di goari minggu napasa 10 paton dung Trinitatis dot topik di patibul debatado akka nadangol. 2. Jadwal parhobas. Namar hobas di parminggon manugot ima Pandita Erwin Marpaung STH Pandita HKBP Binong Permai. 3. Pilihan khusus. Di hari sadarion Minggu 10 September 2022 papungu pilihan khusus dohita tuha perluan ulang tahun Huria, Pesta Gotilon, Pesta Natal dohot Tahun Baru HKBP Bonang Indah. Na di pasat marhite amplop khusus na naung pinarade ni huriatta jala di pasat tu bagas ni kotak pelean tiki pelean paduahon. 4. Partangiangan wik. Di hari Rabu 21 September 2022 masuk pukul 20.00 WIB di Patupa Huriatta ma partangiangan wik. Na parjolo di Wik Jerusalem di bagas ni keluarga CST BP Marpaung Boru Silaban na maringanan di Edelweiss Residen nomor 8 Bojong Nangka Tangerang. 2. Wik Nasaret di bagas ni keluarga SB Munte Boru Sianipar na maringanan di Perumahan Dasana Indah Blok T Asada nomor 20 Bonang Tangerang. Di pangido to sude ruas ni huriatta tarlumobi na adong di wek nabe asaria mandohoti partangyangan ni. 5. Partangyangan gabungan remaja dohot na pasobulung sa resort HKBP Bonang Indah. Di hari Sabtu 24 September 2022 masuk pukul 10.00 WIB maringanan di gereja HKBP Bonang Indah di Patupado partangyangan gabungan remaja dohot na posobulung sa resort Bonang Indah. Dohot topik from nothing to something. Sian pengkhotbah 10 sada ayat sada. Sinosohon tu sude remaja dohot na posobulung ni huriatta asa rotu parpunguani. Onom sermon parhalado sa resort HKBP Bonang Indah. Di hari Selasa 27 September 2022 masuk pukul 20.00 WIB maringanan di HKBP Pos Parminggon Cirarap di Patupado sermon parhalado HKBP sa resort Bonang Indah. 7. PHD Seksi Lansia. Di hari Rabu 28 September 2022 masuk pukul 10.00 WIB di Patupado PHD Seksi Lansia manang ruas na naung marumur 60 tahun tu gijang. Sinosohon tu sude lansia ni huriatta asaria mandohoti ulau ni. Titingon ma nagabi undangan resmi tu sude horong ni lansia. 8. Informasi Pesta Gotilon. Marpardomuan tu pelaksanaan Pesta Gotilon na naing di Patupa Huriatta di hari Minggu 2 Oktober 2022 hombartu si papungu pilihan khusus dohita di Ganup Parminggon Umum ima di hari Minggu tanggal 25 September 2022. Sinosohon tu sude ruas ni huriatta asarade manupahi ulau ni. Sia pilihan parhepengon dohot torop ruas naro di Parminggon naung salpu boy mata jaha di file na naung pinasat ni huriatta marhite WA group, WA keluarga, manang WA pribadi. 10. Selamat ulang tahun. Parhalado rabdot ruas ni huriatta pasaton. Selamat panjang umur, goklas ni roha mata sude ruas ni huriatta. Namar ulang tahun hatu tubuh dohot namar ulang tahun hot ripe
sian tanggal 12 satu tanggal 10 September 2022. Hata ni tuhata si peopota ima na tersurat di Pasalmen 38 ayat 10. Ia le tuha peak di jolom do sude na pinangido ni rohaku jaladang buni sian ho parhoyoki. Aka guar-guar na marulang tahun hatu tubuh dot na marulang tahun hot ripe boy mata jaha di file na nang pinasat ni huriata marhite WA group WA keluarga manang WA pribadi songonima titing ni huriata di bagasan mingguon di batama nama masu-masu hita. Tapasahat ma peliatan na umuli tu adopani debata ima pelian sada A dohot pelian sada B tapuji ma tuhatta meredehita sian bukede nomor 564 ayat sada dohot udutna lasma rohatta di tuhatta debata. Rohado Jehovah Debata para
Dami ni debata na sumurung siyan saluhut na roha. Ima mangaramuti hati-hati dohot pikiramu nabi di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Hurian itu hatta na hinaholongan bagasan goar ni Tuhata Yesus Kristus hata ni debata na kebibokal ni partodiota di bagasan minggu sadarion naung ditotopon ni iduk ni huriata hombartu almanak ni huria HKBP di tanggal 10 September ni mana tersurat di pesalmen bidu 110 tulu memuka mesen ayat sada satu ayat sia sonom maridot disi tapai uti hutma di bagasan rohat taganupan tikting madokon mamuji debata haleluya mamuji mahamu ale akkanaposo ni Jahoba puji hamu ma goar ni Jahoba pinuji ma goar ni Jahoba olak nion roli saliling-lilingna sian habicaran ni mata ni ari roli hasudutan na do si pujion goar ni Jahoba tumibul do Jahoba sian luhut akka bangso digijang ni akka langit doha muliaon naing tung ise masongon Jahoba de batatai tibo ibana marhabangsa HP di paserep dirina manatap na diakka banua gijang dohot na di tanoon ibana paheheon na metmet sian orbuk di patibul do na pugos sian gabbo laho pahudulhon ibana top dohot akka raja ni bangsona ibana payan parupuan nahol di jabu gabe ina nalas roha mida akka anakna haleluya ima sahat ni turupuki horas manihita saluhutna tarlumubi akka ruas ni huria nadong di gijangon husapa maju hamuate horas marihamu akka amanginang wala na di gijang maju tata tabigi jo gudang torok na di gijangon horas marihamu akka amanginang iya moliate ma ngadiurupi hamu mendokon hata holasna hurian itu hata na hinaholongan di bagasan goar ni Tuhata Yesus Kristus di akka edden ata bege nakkin sasitongai radisi unokna ima punguan akka parede parjamita nakkin dian kor Immanuel Deborah dohot na parpuri nakkin akka dongaku ama sasitong na nga hiradisi buta putih-putihi akka intini jamitai molo ta paubuk ta padomu tu akka jamita nanaing sibigyota alanita patumutumu majo turpukon natapi nakin akka jamita nyaka parjamita dunga sangat luar biasa mengurupi hita di akka edei nagabi jamita na mengudu di haporsyota alain di hangwa kadongan molo di jamita minggu nasalpu ya belum minggu hita di gereja mana di streaming pasti do di minggu nasalpu di batu duho Yesus do di minggu nasalpu keperpiahan tu akka jolma pardosa na olo paubaroha ido na minggu nasalpu di gobar homai marhite biru-biru na lilu dohot hupang nama gue dilului satu na Jepang jalan nung Jepang soima bukan main las di rohani na mga lului bakat di do di minggu nasalpu dia mengadakan pesta yang luar biasa ala las ni rohana di padari daw margite na patupa pesta hut manggokon akka na humaliang imana minggu nasalpu molo turpuk jamita sadario taida do dari patuduh hot Tuhani keberpikahat tu akan adangol jadi turpukon sayra masirai reina dorupani tabereng akka perumpamaani di minggu sadarion saon temani mingguta di patibul debatado akka nadangol Tuhan menegakkan orang yang hina keberpikahani tu akan nadangol mulu di hata Indonesia nadangolon didok maun yang hina
Ima di bahasa Indonesia tai. Ya soe didok yang rendah. Sipatan ada ngolol didok mau namek-met. Namek-met ya soe napogus. Tapi itu nak di bagasan natajahalakin. Di sini merupani bulusan hata Batak Indonesia nai nahina ya yang rendah sipata didok main didok namek-met. Ise doi surau. Ise doi kon nai akan namek-met na pogos ya na rendah daga modo ulaning akan adanglon akan asomar hebeng. Ulo do sipata ka amanginang muludang ngadong hebeng nah. Gabi didok dangol. Tak botak ka ama ina do akan wak dua sisok blusok kebeng muna. Kaya do kamu dangol. No aku ama buado. Parir, wah, tu parir dia berhurasa, tung dangul hurasa lanya, tu song dia berhebeku, liper na betubu pedang adung, jadi tung dangul lo parir do hurasa, makin bulu hata batak na juga, tung dangul dihilala, tung bola liper ma nama bola pe rupani dang adung, ninda. Tangga modo ala naso mangan. Manang napogos manang alani hacit ni si tawonon ala pola sa martubi-tubi kasih tawonon itu ibana boydo dangol pakilalani sasahalak ala nunga jumolo modding na tua-tuana satonga di portibio dang pola sada alai dua boydo tadok dangol pakilalani sasahalak ala sodong patupahon akka narikot lahu pageleko lahu pasiko lahu geleng na dangol lu wah bah adong kunian utok ni kidat tahun buru tahun alai madang acik do nama danggur hon na suada ba mai badang be marsikola be badang karwa patuana upunga do dia ipe mate-mate nero adok nari batami super duli asu waktu sinoni jadi wana mah ima dangol da bah ninna rupani. Alaniti bagasan nang tasigati di Kamus Besar Bahasa Indonesia. Ikusanino rahita parjulo mamereng sotung laren non ahal na dangolon, ahal na hinaw, ahal na rendaon. Mulu tasigati di Kamus Besar Bahasa Indonesia na ginoaran na dangol na hina adung dua kriteriana. Adung dua. Na didok na di Kamus Bahasa Besar Indonesia. Pertama, didok yang rendah kedudukannya, gimana dangol? Yang rendah kedudukannya, jadi ma pardomua do tu pangkat, pardomua do itu martabat. Jadi mulu rendah pangkatna dianggap juga itu orang hina. Ima menurut na parjulu kriteria. Na padua didok keji tercelah, tidak baik mulu on ma pardomua mo tu karakter. Perdomuan mon tu pangalahu dohot kelakuan, habit, kebiasaan yang buruk. Jadi orang perbuatannya tidak baik, orang perbuatannya kelakuannya tidak baik, yang enggak doi hina. Ido asamolo adong aka tanda kutip pelecehan mana enggak tersinggung, halak batak, boleh sempat dihina, tangholan na neliturunin yang hina. Alai bulu sahat tu sa upu apalagi didok ai songoni do lain sa upuina bulu dihara rupani menjadi masalah besar imata bereng di hamaka amanginang di bagasan akka perhataani di Kamus Besar dohot nata palok nakiri bagasan akka perdalan di ngulut bohado molo menurut bibil tau ko sah matusi bohado molo di bibel tai songol dia do nai dok na nadangol manang nahina asa takas tutu lau mangalusio tauji majolo majah akka ayat dituruni ayat pitui ya dituruni ayat pitui bulu tajah di hamaka amangena ya adik BH boy mangurupihi tala mangatusi taringot tunadangol tajah jo ayat 2 ya ayat berikutnya iya
Imana tabereng bulu tahilala na kisong dia matutu akan ada ngoli. Semulai ayat walu, ya, ayat sia, ya, ayat sia non lang mahatorangan ni khusus. Manang isarana bulu tabereng turpukon sesada Musa 40 sada, ayat 41 40 sada, ayatol mercarita taringot tu si Joseph. Nah, di garis ni hahana tu Misir, alai dung di Misir igabe di babaki Raja Parao ibana gabe orang kepercayaan. Ya, menjadi orang kepercayaan ni raja ini. Jadi gabe dangol dihilala si Joseph. Dangol dihilala si Joseph ditiki di bolokon manang di garis akahahana ibana. Merasa terhina ibana. Alai dung di babakit ibana gabe raja pai dua di tanah Mesir gabe asing mah dan dihirim ni akahahanai bah ayang mati habi anak gabe tahu tu matong akahahanai akamanginang ala ni akamanginang sani tabereng sa berita ni si Joseph naong boy hafal hita di si unang liaro hatta mamereng akan adangol unang liaro hatta mamereng akan ahina mana tahu Tuhan sedang membentuknya menjadi orang penting si Joseph mai. Dang bui liaro harta habe. Dang bui habe hita sepili. Tu hak kahlak nadang nakina. Mana tahu Tuhan berbicara sedang membentuknya menjadi orang penting songon si Joseph. Kurian itu hatta merhite-hite na masa na lupan nai justru ima kesempatan di mana membentuk dirina. Ima kesempatan di mana rupani anggo di rohani akahahanai na manggadisi nunga mati ban di taro Mesir. Nah pasti yang dipikiran nasida kahanai, tapi Tuhan berkata lain. Tuhan berbicara atas kejadian di Hawaka Amangna. Dia menjadi bintang di mana akhirnya akahahanai harus tunduk dan menyembah kepadanya. Alai anggo si Joseph dang dibalos ibana kana masa di Hawaka Amanginang dang dibalos akahajahato ni hahanai. Nah tapi persuk parir dangol di aimana sa sitongna. Dang rupani anggo lahor rasi punuton na mau na jahat dua aka abakodang. Dang dibalos sa ni mana? Jala tajaha mamuseng ahanonokon na di pasal 110 tuluon. Bulu tajaha di buku Samuel bidu 2 ayat 2 tabuka joy satokin. Sada Samuel 2 ayat 1. Sada Samuel bidu 2 ayat 1. Katanya perjanjian lama ini mana perjanjian baru. Ya. Allah bereng ada mau buka sajulon perjanjian baru ate. Sa Perodius dia berdua liur dang dapot ini. Mate. Ngikut botot tatok sale Samuel ang gurian tai gampang dinak ngiboti perjanjian lama perjanjian baru. Iya, tajah majo sada Samuel bidu 2 ayat 8 321. Ibana sian orbuk halak na tarjepol hian iya. Ima tabereng. Bulu tajahai. Trupukon ima bagian malah sebagian sian Eden si Hanna. Ima anak kina tajahai ayat sia perupuan naholi. Tabereng di sini. Ede nyanyian Hanna mulut apa hobar trupukon. Ngulu ni si Hanna ido nabi naritaho di sini. Gabi liha ibana marlea ibana di jolo ni jol mai di rohana ala si songoni di ahap ibana hol dang marianakon dang adong ribang dang adong ridang alai gabe di patipul de batado ibana ya. Di patipul de batado ibana marhiti hiti na dilehod de batado ibana marhiti akatangyangna odo luar biasa kaamangina tiba-tiba di bata ibana. Kamu kadongan
Porsia mahita gudang do na mengalami song pengalaman di sihanau. Lea rohani jolma memering ibana ala so margeleng ibana. Ala so adong ridangna, ala so adong tubuna. Dang holan pandangan na rendah diadupi sihanna. Dang holan nadangol bakka diangga do ibana nama anggur. Bado di Buluta Jahai. Ala semartangyangi bana tu Jahuba, semartangyangi bana tu Jahuba mangido asa adong nyaridangna. Jala mulu dilehon Jahuba tibana didok dosi. Mulu lo Jahuba tibana nani tangyakon di banai merbaga-baga do ibana. Bernajar dosihanna. Bulu nunga ni pasahat de batak pelehonon na di. Tu bunai. Tu habangsa. Tu perhobas pelehonon na di gabina posona. Taralu sido akawanang, taralu sido tanyang di sihanay, taralu. Jadi adong di buku na badion akaparupuan na roh manopo Jesus mangido martangiyang dang adong di buku na badion na so dia lusi di bata. Dang adong na mulat balging, dang adong na so taralusi, semua dijawab oleh Tuhan. Masuk masihana. Jadi mulu ridho diturpukon na dangol dang masalah naso marhepeng, dang masalah naso mangan, na dangol na hina ima jolma naso mardiha-diha, na dianggap lea alaso adong di ibana. Yang hina itu bisa jadi taruh rupani mereka mendapatkan tempat di hati orang lain. Kemudian itu harta yang hina itu memiliki keterbatasan secara fisik. Download tadi. Yang hina itu memiliki keterbatasan secara fisik, hidup di hata difabel, berkebutuhan khusus, doa akana asing. Lahu papi tonut di hama ka amang, minaritahu majo sada berita mardonga puda. Ate, berita na juru on. Mungkin raya ibaritahu nakaperdita sambimbaron jamita mardonga puda on. Aduk sahalak anak muda. Nah di Amerika Serikat naborhat marporang tu Vietnam. Ini cerita na julu mo. Di 2 tahun kemudian mulak maibana siapa perporangan ini di hamak kaamanginang. Alai ala Jabuna di pinggiran kota do. Dia bidang bui langsung ibana tu Jabuna. Menginap maibana di Wisma penginapan. Ya, Wisma penginapan no maibana ada orang so sahat tu Jabuna. Ya. Betul san Wisma mar teleponi bana tanggal du PHP na Juli mar telepon mana san Wisma man dia malai mar telepon ma si doli-dolion tu omang na tinong na. Idok ma kebetulan inong non na majalo telepono. Oma ngamula kau sian Amerika. Nina si dolioma di teleponi. Bah, melihat mari Tuhan, puji Tuhan. Ngamula ko HP anakku sian Amerika. Nunggu 2 tahun saya upay may mahami ko. Selamat datang kembali di rumah kita nak. Nina umat nai di bagasan las ni rupa. Didok anak nga doli-doliom ma bisa enggak aku bawa temanku ke rumah? Bodoh bonoko dong aku tu bagasta. Bisa enggak saya bawa temanku ke rumah? Ini di telepono. Harus ni inong nai. Oh enggak apa-apa nak, bawa aja. Mama senang kok. Bawa aja kawanmu itu. Bawa. Kita akan servis, kita akan kasih makan. Ya. Ayo ke rumah. Ina umak nai tu geleng nai. Roma yang nakon na di hawak ka amanginang. Nusong ni alayo ma inna. Ang bahasa alayon tu maulo terjemahon tu. Belum ada kon alay baru nai. Tu dia bala alayo ma inna duli-duli ma anak ngai geleng ngai. Dong akon halat na cacak dong. Kedua kakinya sudah diamputasi karena menginjak ranjau waktu di Vietnam.
Tangan kanannya pun tidak ada lagi, mak, karena kena pecahan mortir. Tinggal tangannya hanya yang tersisa satu. Nina geleng nai ina duli-duli tu omak nai. Mabegei omakna betul berubah. Nada suara nate. Termubah mak nada suara nai dungi pabowai ciri-ciri dongan nai. Sialas ni rohaian gabe agak muruk. Agak muruk. Nina omak nai mak. Nak, kamu enggak waras enggak? Masa kamu membawa orang yang catat ke rumah? Apa enggak ada tamanmu yang lain yang normal? Indah inong ne rupani diteleponi. Pokoknya enggak boleh lah. Kamu saja yang datang ke rumah dengan membawa seekor kutu dan menempelkan ke atas rambut di kepala sendiri. Mama tidak mau. Inno makna di hamaka amanginang diteleponi hut di pamate ma teleponi. Top langsung mak pamate dangadong be hubunga beng bersugutnya di hamaka amanginang. Lahoma omak non dohok bapakna menjemput anakna di wisma nai dok nai borak mana sida tu wismai. Nung borak nasida senadau ngadi bereng nasida songna rame jolma. Di bereng nasida nama caribur wismai diripu akka orang tua yang menjemput akan mulai seperporangan ini. Buh rame na ka orang tua ni akka dengan ni gelekom maran rohani bapak na omak nai na mulai sian peperangan mon na rohana. HP daw. Ternyata HP na dong do na bunuh diri. Madabuh dirinya salantai tolong tu wismai. Dung di pareso di hamua ka amanginang. Ternyata dung di pareso dangang ngombe pak na dua jak. Doh tangan na parsia mo, kolak parsia birang nama, nung di pareso. Rupanya, ternyata ketika dia berbicara tentang temannya yang cacat itu amanginang, dia sedang berbicara tentang dirinya. Ya tahu di mana petu inong nai sasitong na, di mana dong nani hataon na tinong nai. Bisa dibayangkan amanginang betapa sedih dan luka hatinya saat ibunya menolak kehadirannya. Jadi di pareso mamusia ka amang disakuni baju ni duli-duli ditemukan secari kertas dengan pesan, Mama Papa, 2 tahun yang lalu saya pergi dengan membawa cinta. Saat kembali saya berharap cinta itu masih ada. Tetapi cinta itu rupanya sudah hilang bersama hilangnya kedua kaki dan sebelah tangan saya. Maka buat apa lagi saya hidup? Ima isini surati majahai omakna holan natu matangis disorsoli madirina. Kurian itu hatta berita mardonga puda mai na menginspirasi hita atu mace argadu di hamwaka amanginang adong luna songoni hola ditik kisikop ibana tik kisikop ngoluna dijakon alai molodung adong tihas nu adong hauranganna dang be dijakop be bahwa boydo dang be dijakon bakal dipersuara ketika semuanya tidak sempurna lagi. Kita putusan yang kapar dengan sarikota teh. Guna juri kita tak botol songo dia berpacara songo dia kita di kita engkolan manang ide kita pajupang begitu luar biasa. Alai bulu nunga songo laka indok terupani memulai lubango do dia ba bano nangate mulai na bulu nunga songo na pilek marsahit inatai biasanya isin lebih setia amat tai no manang inatai do dia irawak do boleh namat tai songon nang elia mohok manang tukulon irawak inatai dui mana pak apa yang kita buat apa kita makan saksangnya apanya lomoma nang songo dia do ala nasi paru pun non asa buta sab sian bajar nei ninna bado asa sonang roham
kasong ido kaina lau mangraduti ale coba jo sebalikna namar sahid tukolon rupani naktai tu dia do matai lau manang tu dia hawang daripada tok ulun begin nak tahun orang-orang asong luar biasa lau ibana mat dapat na kadongan na rupani neneng dong di si bulu tukol li inaktai tukol ya matai dong sa sitong ido sa sitong na lo daw lepas tanggung jawab do di si mata berin di hawa ka amang ketika semuanya lengkap sudah sa sitong na boy mardonga ido nakini banggasan episteli di jamita pertangyangan ni namorai apresiasi yang luar biasa tu juara banget senagi duki nedokonna dang hage dukon nedokonna diapresiasi tetapi juara bagasi menyelamatkan masa depannya nang gabi terjebak kita rupani pangalahon lagi duki dangi di dok namorai na apresiasi bana tu juara bagas tu bendaharane daw ale luar biasa di imana menyelamatkan neneng doholon na dipurinai maraliale bolu maraliale lu hita alani hepeng retes do hubungan ni alani binalah kerjasama binalah hubunganmu bukan karena harta duniawi molo harta duniawi bolo hepeng do patokan na ukuran na retes do jalah hato do selesai alani holong na setuhani manang dohonota pakyota laho mardala daw tujulu di sima di hawa ka amanginang nakil barita mardonga pulai mardongan akka pejabat namora do akan namar pangkat ido memang impiata tu salong do hita bercita-cita asa mardongan tunalea do nadangol hirang sangwi hita nama cita-cita de jadi kena tuari hamil rupani manak sedia malai pasti dong do hubungan yakana marpamilio buloro akatamue di rumah apa di gorga saya dua manang tuari di rumah tama mahami bisa di rumah tahun narong hadot to artinya wah kenapa ini datang kawan ini apara ini medok Aris Merdeka Sirait berarti dari sini artinya ada sesuatu yang spesial asal dohonota dan ada kita yang bercita-cita mardonga tu akan alia dok nadang dak piga songon Bunda Teresa di hawa kamang na di Kalkuta India moloboin yan unang apalada sita tujol ma akan songon na niradutan ni si Bunda Teresa adong do halak merasa muru harga dirina ala mardonga do akan nadangol do akan hina ini juga menjadi tugas kita di tahun kesehatan di tahun kesehatan di hawa kaamanginang ulang gabe buat taraho tu akan kepentingan na memang tahu kesehatan doang pendidikan misalnya song di bangsa tikon bahasa songono jangan diarahkan unang gabe tahun kesehatan ini taraho tu selera masing-masing itu tidak bisa alai bohado kita bolo tamberin di bangsa tupukon boy do kita adong do halak na merasa moru harga dirina ala mardonga tu akan nadangol do naina alai ta ingot anggo tu hatta dang songoni jala iman wang ngatai dari bagasa tupuhon di hati dako parpesal menodo di bagasa tupuhon atik peti butu hatai yuk nakid di ayati atik peti butu hatai mengatasi salut ala di pasir dorohana manatap siap banu agijang sahat tu dohot tanoon ditata do akan adagol marpardiahapan laos omma berita las nerohata di hama kaamangina orang bisa tidak menghargai orang yang rendah tapi Tuhan menyambut mereka dengan baik. Orang lain bisa tidak peduli dengan orang lain, menganggap jijik, tidak penting, tidak layak, tidak pantas, hina dan lain sebagainya. Oke, tak pola bihai. Alai taingok mah Tuhan menghargai mereka. Kurian itu hatta idio salidok di Yesaya 40 tuluai opati. Oleh karena engkau berharga di mataku dan mulia dan aku mengasihi engkau ninna Jehovah di tengah-tengah itu puki di bana argado ho huida mermulia jala makka holongi ho ima di dok Jehovah tu hita di hamaka amangina bahkan Tuhan pasang badan tabaya kujo
Bahkan Tuhan pasang badan kepada orang-orang nadangol. Ida saya dok nasa nami na hemuna. Tuaka anggiku nami meton. Na tahu deh mabait tuau. Tuhan pasang badan. Sasitong na nang dohon nadang adong. Tanghulan nadangol. Dari jakut Tuhan ya kaamang sudi do di jakon. Sudi. Idu nakin na tapautihut aka jamitan ya kadongata. Immanuel didok tangion tangyakon. Idu kita he. Nah, tapi nakin agak sedikit mengeraun kan. Pasu-pasu mah Deborah gajang du ulus ni Tuhata. Mata tafsir hon dirupani sian harafiah. Gajang do ulus ni Tuhata mangulusi ho. Boleh ilalah ho do Tuhata mangulusi ho. Patut dihom. Boleh ni patut dihokodo ni. Tulus matangyang musong tangyang isihan nai. Dang margelok-gelok rupani. Dia lu situ hatta. Jala dipelehon, dia mampu bernajar atas doa-doanya. Romanakid dong aku ama doa tong akadongan. Tabay ma akka na denggan. Sumurut sian ha jahaton. Boleh dia dong aku amo dia kahurian asing, lalu dipeleseton. Ali akadongan tabay ma nakana so denggan. Jalahirai itu nuai nggak terjadi di tengah-tengah nyaka perngulun ni akka bangso dari sud agama do akana asing. Saya hiratusi martaronggop, saya hiratusi yang jual mau mengulang akana sodenggan. Hatana bidang dijamotol, parsauranna bidang dirawat, ama bidang bertanggung jawab dua kana dengan sebagasna. Habe hitam aduk nakin dijamita na sangat bernas sampai saat ni akadongan ta amanakin sebagai kepala rumah tangga atau akadongan tabai ma akan adengga sumurut sian hajahaton alai sumurung ma dia aka ulau nadenggan amin ima taula sumurung ma hitam banakan adengga bulunga gudang akan adengga tabai tang larohat tabe manarengot akan kurang denggan di sini mana gajang ni ulus ni tuhata mangarahut mangulusi hita gabi jamita na mangulu atong di baga satu pukom tapuji maibana nasa berpihak tu hita na songo ni nang songo dia pe akakedata hita boto sata amang nang songo dia akakedata kita terbatas melihat itu alai di bagasan di ido kepujiat to di bali hama ka amanginang nasa berpihak tu hita manang songo dia pi kiada kiada atta kiadaan di parbangsota nang negarata di pasu-pasu tu hatta mahamu di sudi akka parnyahapatai mulunah dangol pedina laho gajang do tangan itu hatta gajang do ulus ni tu hatta lama masu-masu asa sumurung matu tu hita mangulaun akka ulaun nadingkan amin martangi yang mahita. Mulia tema Tuhan di masahat rohanami tuho dihatam dang hubigi hami di bagasan percupangan nami dohoto di tonga-tonga di bagas joroon di batibul holu itu akan adangol alani nyunga hubigi hami Tuhan hatami songnia kejamita ni akka ruas ni huria merhiti akka punguan kor na mampu Tuhan akka punguan kor do akka jamita na hubigi hami Tuhan mabain akka sumurung rohano pikiran ng todi nami mulupit itu dihilalah hami Tuhan na dangol hami alay ang gong toktong do madongani hami mangarahut kami jala imalas ni rohanami di barita na uli na pinasahat ni naposom di bagay sa tikyo ala argado tutuho di tonga-tonga ni paranguluon pakubasyon songo kami akka kepala rumah tangga na akka ina suri pada do akka anakku tuho mahami Tuhan pasahat ton salihut ni asa pargogoam mohami Tuhan di tonga-tonga ni akka keterbatasan ni toktong maho na terpuji jala marsangan ali Tuhan partingkan bahasa tuho mo pasahat kami akka kegiatan kategorial baik secara hurian dan secara resort song ninang akka pesta gutilon ni huriamon naing mapesta gutilo ni
gawe pesta ulu pulu plus ni roha nang manadahami diasi doho tolong ni roham persahalai dongani don hai pasot tu akka panitia naung pinapakit ni huriaon secara khusus wik Yerusalem trot kami akka parhala do ruas ni huriam di pesta gotidon dalam rangka namar ningot huriaon naung 30 tahun pinasahat mujongjong dia ujahan berita dauli ali Tuhan pardinggan bahasa dan lupa kami mau buat tu oleh Tuhan akka ruas ni huriam dari bagasan akka persahiton natotong ruas ni huriamon saya manangyakon sebagas nagaruk angka kaparhala duni huriam marhiti akka persermonan doh dibagas ganuk marsada-sada lama kahamalumon nila Tuhan terlumubi na hubigi hami na hujaha hami di warta jemaat sadarion ngonya tisitohang boru siahaan sanwik Nasaret amang simorangkir boru munti sanwik Betlehem amang irji utagaul boru sidapalok sanwik Eprata songinang amang ji amanurung boru marpaung sanwik Eprata ali Tuhan ko ngatoktong na madawoni ditong-atongan ni akaparniahapan asa toktong maho Tuhan na makilala jalan nasida pihak kana hurang hahi pasoni bolo peri hilala sida dangol parir pakilalaan naing ma diboto nasida le Tuhan didongani hono nasida ditong-atongani haparironi ditong-atongani akaparniahapan nasida songoninang karuas ni huriam dakatikina salpu na bututu dangol pakilalaan na hinaborokat akkana hinakolongan na sida Tuhan mendapoton na manoppa cara khusus himba natoras ni ruas ni huriamon natoras ni amanami amatario simatupang inang buru papahan sianwik Eprata hinaborokat tutu natoras na sida tu na manoppa ibana homa toktong na mangapul na sumurung ali Tuhan itong pimarsirang tutu na sida do na tua-tua na hinaholongan na sida toktong malon haguguon na siya ko Tuhan asa toktong margugo na sida manguduti akka ulaon pakapasupaso na pinasahat mo to akatikin na mangiyon so nguninang akka ruas ni huriam na toras ni amang keluarga kuta julu pinang buru rito nga nang borohat tu apamu jangan manasa di hari pemulak tu hutan namion tu bonangon sian akka bona pasugit koma Tuhan napataruhon na siya dari bagasan akka haye pason na siya koy ali Tuhan songoni di akka ruas ni huriam bulu tumpi arung akan nadangol parniahapan tonggo hami Tuhan madok moliate mamuji doho pasanga pokok ala toktong doho madongani hami dia kasih taunoni di bagasan las niro hape Tuhan toktong maho hupuji hami namar ningo akka hasosorang nia karuas ni huriam tu portibion so ina marningot dang di hari hot ripe pardongan saripioni naing matoktong hingot tami sudine Tuhan marharuas yakodo marsangap jala marmulia makwar munang karuas ni huriam pe Tuhan napasahat ton aka ucapan syukur pelean do aka kategorial dia kapelian nasida homa Tuhan namadongani nasida di tonga-tongan yakka ulaun jala pasu-pasu makapeliani pen sangat di kuarmo na pakion ni huriaon au parato berita nauli di tonga-tonga di Portibon secara khusus di huriam HKBP Bonang Indah oleh Tuhan di baborohat na posoma karuas ni huriam laroli bagasatiko taka ulau persiaduan nasida sa minggu 7 lanon pasu-pasu ma kepala rumah tangga pasu-pasu makaina songna kaya nakon asat tong di bagasan hasadaon di bagasan las niroha di bagasan pamucion mulotung pero akasoson paru kilon hada ngoron hapariron manang dia pe ale posrohanami idongani horohami Tuhan di salihut nei atau pasirep hai marohanami songoko Tuhan na mengatasi saluhut ala di pasirep hodoroham manatap na di banua gijang do na di tanoon atong tatap mahami Tuhan sian habang saparasyami di saluhut pardalanan panggul meton ni ngurunami tomborhat mahami rapdo to mga sahon warni anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami amin
Tapasahap ma peliata na umuli tu ado pandibata tu jolo itiki na mared dehita sa bukid nomor 595 Las Rohaku Lau Mamuji. Sungguh
bata tatangya komba pelian nang utapa pungon martang yang mahita ali di bata manami na di banua gijang odo haroroan ni saluhut silolehon nadingan doho nasa ulibasa na mauliutus upasahat hami masya na nilihomi tu hami pelian nami tuho sejalo magabi uap na khusus di julom paso-paso may jalan ramoti asau parhasi yang hami pelianon pati buluhun harajau mulitong atongan huriam doho di portibion buhay maruhanay marhiti-hiti todim asalamutan dahami gudang ni silolehom itu hami asalam girgir hami madok moliate tuho marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami amin. Manami nadi banua kijang, saya pinar badia maguarmu, saya roma harajaonmu, saya saut malomboni roham di banua tongaon songon dari banua kijang. Lehoma tuhami sadarion hanguluan siap hari, saya samarut sanami songon panesanami di dusa ni dongan namar dusa tuhami, unang hami tugihon tu pangujunan, palua mahami sian pangagung. Pasu-pasu siat Tuhata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batamaho. Disodakon Tuhan de batama buhina tuho jala asi marohana midaho. Didopakon Tuhan de batama buhina tuho. Jala dipasaurhon ma damena tutodim. Hurian itu hata di hawa kamanginang dosong ninang hi akan namin na adong di lantai 2 pag dohami jongjong mahita salihutna iya sono majo tapatupa jaka masa-masa na luar biasa on hurian itu hata di hawa manginang kaya konami remaja na posobulong na dokot di ibadah na padua honon moliate mak pasahat tami di harorota salihutna di bagasan partikianon sudi hami akaparhuwas naung di parar tuhata lako markubasi di bagasat tikyo pasahato tuhamu salihutna selamat hari Minggu madihita salihutna Selamat hari Minggu tuhata ma mamasu-masu Amin. horas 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 di
Ete